นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ Court or guard, permission from the senior monks and all of you gathered here. Apologise, I can't speak in Thai, but I try and say something in English. Great honour to be asked to say something on this occasion, on the coming up to the anniversary of the passing of Luang Por Chah, our teacher. I never had the opportunity to meet him in person. I came along as a young man to the Sangha, to the community in England, when Luang Por was already very ill. And there wasn't the encouragement to come directly to Thailand. But as for all of us here, his life, his example, his teaching, has touched us, it's reached us, and it's touched us. Otherwise we wouldn't be here. And whilst I was listening to Luang Por Damrong, of course I couldn't understand the words he was saying. But just listening to his voice, a sort of quality of peacefulness, calm, reminded me of listening to Luang Por Chah on old cassette tapes. There was a quality about his voice. That was enough to convey something, to convey a sense of ease and peace. And sometimes we don't need to understand the words. Because the words, of course, are just pointing to something. I was giving a little talk to the community at Wat Pandanachat this morning as well, and I said something about finding our own time and our own pace, at which we wish to do things. In modern life, certainly my own experience, I can imagine for many of you similar. There's a lot of demands, a lot of expectations. There's a lot of what we need to be doing, what we should be doing, how we think we need to be so that we fit in, so that we feel okay. And of course this creates a lot of stress, a lot of anxiety,
a lot of doubt. And we experience these things as dukkha. We never feel like we're quite right, we quite belong, we're quite how we ought to be. And that sense of agitation that can dominate our lives. And the Dhamma of the Buddha, which was continued down generations by people like Luang Por Chah, people who practiced and understood and could embody and then convey and share, and not just the letter, the word of the Dhamma, but actually conveys something else, something more directly from the heart. Could convey that sense of peace and ease, freedom. I think one of the qualities which, listening to the stories of the many people that did live with and knew Luang Por Chah very well, it was really hard to pin him down and say he was like this, because there was so many different facets to him, so many different aspects. Which in a way reflects on that sense of freedom. He had a character, but he could be whatever he needed to be able to connect, to engage, to inspire, to encourage. So he could be soft when he needed to be soft. He could be fierce when he needed to be fierce. There's another teacher that I has given me some very, very useful perspectives on how to understand things. As a phrase, we talk about finding our living measurement. How do we live so that we can measure what is enough for us? What is just enough for the heart to be settled, content? It's not too much, it's not too little. Not too hot, it's not too cold. It's not too forward, it's not too withdrawn. So that we can live, and we can live fully with all of the changingness, the uncertainty, the challenges which the world presents us with. Which is always presented us with. On a collective level, and of course individually, our own frailty of this body, human existence, aging, the inevitability of passing away.
because I didn't know Luang Por Chah, hadn't had the opportunity to meet him. And all of my monastic life has been in Britain. I've come to Thailand quite a few times. I don't speak the language. It's usually been fairly formal occasions when I've come. So only this evening, coming over here to Wat Pah Pong, going to pay respects to Luang Por Liam, along with some of the other Pharang monks, and Ajahn Siripanyo, who's going to translate what I'm saying, and translate it for us, and had after like a little formal exchange, paying respects, and Luang Por saying a few words. And I know in the past I've felt uncomfortable. I'd like to engage more, but I'm not quite sure how to do it. What's suitable. But this evening, other monks came, so the situation just flowed. Just trusted it's fine to be there. It's fine to belong here. And then after a while it was time for Luang Por to take a break and have a bath. And the monk said, would we like to stay and help to bathe him? Which I've never done. Even my own father, in Britain, a lot of the Western world, is not something we ever do. It's like, yes, I'd love to do that. And they prepared the bathtub and the hot water, and Luang Por got in, and about 10 monks were there, splashing water on him, rubbing his back, rubbing his leg. And he had a cup of water and he was pouring it over his head repeatedly. Just the kindness of that offering, that he can offer himself in that way. I know it's something which Luang Por Chah did. Monks would bathe him, they would massage him. And afterwards, they were giving him a little massage. And he was just talking, much more informal, much more relaxed. And then a chance to actually have a little more connection, engagement. How is it? He looked to me actually quite vigorous while he was bathing. For someone who's 84, he still has some vigor. But he said, but it doesn't feel that way to me. And that's how it is, He was saying to the monks, I'll be paraphrasing what he was saying, but a sense of, I feel really old. And this will come to all of us. I feel really old, but, at peace. Because it is possible to adjust, to adapt to how this body is. This is why
the encouragement for all of us is in our practice to notice, our own body, this form. To learn to listen to it, to sense it and feel it. It's like tuning in on what's going on. Are we relaxed? Is there anything we're holding? Is there anything we can soften? Can we allow space? Can we give time? Just as while listening to Nong Damrong and just noticing the effect of the sound of his voice, incredible quality of peacefulness and silence just in this gathering, the space that we are in. These things, they register in the heart. Human beings, we are sensitive. We do notice atmosphere. We can tune into it. It's quite different here from perhaps when you get in the car to drive home or drive to wherever you're staying. You have to go on the road. We need to be alert in a different way to stay safe. But here we can open, we can relax, we can soften and we can deepen. And allow some of the agitated energies just to settle and feel into and taste a sense of ease, peacefulness, which is what we all, of course, yearn for. It's what the heart longs for. And of course it's then, and that's why we're drawn to someone like Luang Por Chah. Just his presence, his words can point us to that. But the pointing is also so that we can know that quality for ourselves. So we can know dukkha, we can know the absence of dukkha. We can feel when something isn't quite right. When something feels, this is easier. Yes. Something then about like a direction or a way. This is the way to go. This is what I will trust. Even if it's unfamiliar,
even if we're not sure, is it the right way? Is this what I'm supposed to be doing? Is this how it's supposed to be? Really encourage you to listen. Because ultimately, and that's what we have to listen to, is our own heart. It's our teacher. The challenge is that often we just can't hear it because there's too much noise. We're creating too much noise. Just being busy, being anxious, getting lost in passion, sadness, anger. But when we remember, if we just turn our attention with kindness and with that attitude of, what's going on here? There's something, hang on a moment. Let's just try and slow down. Something doesn't feel right, something doesn't feel really good. Maybe I can just take a breath, feel the ground, allow myself that opportunity to see, is there something else here? Something which maybe isn't my usual pattern, isn't my habitual response, my habitual reaction. It might be something different. It may not be familiar. Or maybe it is familiar. It's like, oh yes, I've forgotten this place where something feels more settled, more spacious, more allowing. And actually I trust that. Not always entirely comfortable, because we might need to be patient. We might need to be with something which is not so easy to be with. So that's why we have this attitude of His kindness and His compassion. Sometimes it's just a quality of equanimity, steadiness. It's okay to be just with this. Maybe there's nothing I can really do other than just be with this. Let it pass. Let it work its way through. Because we're trusting in the sense of peacefulness and ease, and the sense of, I could say, relief or release. Something's, we've let it go. It can be a process, it can take time. But something we're allowing to pass. Maybe little by little. And then we might sense more, yes, the sense of spaciousness, the sense of ease and well-being that has grown. It's easier than it was before.
So that's really telling us something very helpful. It means we're on the right path. We're going in a good direction. Let's carry on. Carry on listening, not assuming that what we've done before is always going to be what we need to do now or next, but trusting that we've come this far. Something knows. And if we trust in that, it will lead us on. So I think I've probably been talking for about long enough. I hope Ajahn Siripanyo can translate some of that into Thai. I'd just like to offer this as out of gratitude for Luang Por Chah, Buddha, Ajahn Sumedho, who really brought Ajahn Chah's teaching to England in English and made it something I could connect with, something which inspired and encouraged. And gratitude for all of the Sangha that's here that has continued this teaching, this example, kept it alive, and for all of you, for 34 years after Luang Por passed away, still come for this event, but also in your lives, wherever you live. Luang Por, for you to be here today, Luang Por still has meaning. So we're keeping him alive in that sense. And this is the way we can honour and we can respect by doing our part to make real what he made real. Anyway. ถูกเอากราบพร้อมกัน แปลต่อเลยนะท่านอาจารย์สิริปัญโย ครับขอโอกาสครับผมครับขอโอกาสพระเถระขออนุญาตจากพระเถรานุเถระทุกรูปกับผมอาตมาก็ขออภัยพูดภาษาไทยไม่ได้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษจะให้ผู้แปลให้วันนี้ผมรู้สึกประทับใจก็เป็นเกียรติที่ได้รับการมอบหมายที่จะมาพูดในโอกาสเป็นวันอาจารยบูชาหลวงพ่อชาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของเราอาตมาเองไม่เคยได้มีโอกาสมากราบท่านโดยตรงเพราะว่าเมื่ออาตมาได้เข้ามาสนใจเรื่องพุทธศาสนาสมัยเป็นหนุ่มหลวงพ่อชาป่วยหนักแล้วสมัยนั้นผมไม่สามารถที่จะเดินทางมาเมืองไทยแต่พวกเราทุกคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ได้ถูกความสัมผัสและว่าได้เจอธรรมะคำสั่งสอนของหลวงพ่อชายังไงหลวงพ่อยังไงก็ตามหลวงพ่อมรณภาพมานานแล้วแต่ว่าธรรมะที่ท่านสอนไว้ก็ยังอยู่ตลอดจนถึงทุกวันนี้ไม่งั้นพวกเราคงจะไม่ได้นั่งมาอยู่ที่นี่เมื่อกี้นี้อาตมาก็นั่งฟังธรรมเทศนาที่หลวงพ่อดำรงท่านพูดภาษาผมฟังไม่รู้เรื่องแต่ได้ยินสำเนียงหรือว่าได้ยินเสียงพูดของท่านก็มีอารมณ์มีความรู้สึกเป็นเสียงที่สงบ
มีความเงียบมีความสงัดก็เลยทำให้อาตมานึกถึงมวลเทปที่ได้ฟังสมัยนู้นสมัยของหลวงพ่อชาสมัยที่พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกันแต่แค่ฟังเสียงพูดของหลวงพ่อชามีความรู้สึกสงบเกิดขึ้นในใจบางครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจภาษาในคำพูดเพราะยังไงก็ตามภาษาหรือคำพูดจะเป็นแค่สมมุติที่จะชี้แนะสัจธรรมที่อยู่ลึกซึ้งหน่อยเมื่อเช้านี้อาตมาก็อยู่วัดปานานาชาติได้ให้โอวาทธรรมะกับหมู่คณะที่นั่นอาตมาบอกว่าบางครั้งพวกเราต้องค่อยๆดูค่อยๆสังเกตตัวเองค่อยดูร่างกายด้วยแล้วดูว่าความรวดเร็วความเร็วที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันต้องค่อยๆปรับนิดหน่อยก็ต้องดูว่าให้มันตรงกับสังขารของเราในชีวิตผมคิดว่าท่านทั้งหลายทุกคนอาจจะเหมือนกันก็มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นเราต้องเก่งอย่างนี้ต้องเก่งอย่างนั้นทำให้เกิดความเครียดบ้างความกังวลบางทีเกิดความลังเลสงสัยในชีวิตตัวเองซึ่งอันนี้ล้วนแต่เรียกว่าความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อมีความทุกข์ในชีวิตของเราความวิตกกังวลความไม่สงบคล้ายจะเป็นอารมณ์ที่มีในชีวิตของเราอย่างมากแต่ธรรมะที่ได้รับมาจากพระพุทธเจ้าหรือได้รับมาจากหลวงพ่อชาจะเป็นธรรมะที่จะนำเราสู่ความสงบและความหลุดพ้นส่วนหนึ่งที่เมื่อได้ฟังคนที่เคยรู้จักหลวงพ่อชาแล้วฟังที่เขาเล่าเรื่องต่างๆส่วนหนึ่งเขาจะเล่าว่ามันยากที่จะบอกว่าหลวงพ่อชาเป็นคนอย่างไรนิสัยอย่างไรเพราะว่าหลวงพ่อชาสามารถที่จะปรับตัวตลอดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ท่านเจอหรือคนที่ท่านพูดคุยท่านสามารถที่จะปรับตัวจะเป็นสิ่งที่ในเวลานั้นต้องการให้ท่านเป็นและนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันทำให้เรานึกถึงคำว่าพอดีท่านสามารถที่จะหาความมัตตัญญูท่านสามารถที่จะหาความพอดีในชีวิตที่จะพอดีกับสถานการณ์นั้นอะไรคือพอดีพูดยังไงก็ตามไม่พูดเยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปหรือพูดถึงอารมณ์จิตใจไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปถ้าเราสามารถที่จะปรับตัวเองให้มันพอดีกับสถานการณ์ภายนอกกับความเปลี่ยนแปลงจากความไม่แน่นอนปรับตัวเองให้กับท้าทายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันจะดีมีเรื่องในชีวิตส่วนรวมและก็เรื่องภายในตัวเองความท้าทายอันยิ่งใหญ่ก็คือเกี่ยวกับร่างกายของตนเองความอ่อนแอทุกคนก็เจอความแก่ทุกคนก็รู้ว่ายังไงก็ตามวันใดวันหนึ่งก็มีความตายแต่ถ้าเราสามารถที่จะรู้จักพอดีมันก็ปรับได้อาตมาเองยังว่าไม่เคยเจอหลวงพ่อชาโดยตรงอาตมาก็อยู่เป็นพระที่อังกฤษหลายปีหลายสิบปีจะมาเมืองไทยบางครั้งภาษาไทยพูดไม่ได้เมื่อมาเมืองไทยโดยส่วนมากจะเป็นในโอกาสอย่างเช่นวันนี้จะมีพิธีจะเป็นในช่วงสังฆกรรมอะไรต่างๆหรือจะเป็นงานอะไรต่างๆอันนี้คือโดยปกติแต่คืนนี้ก็ไม่เหมือนคืนไม่เหมือนช่วงอื่นๆเพราะว่าคืนนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปใต้ถุนกุฏิหลวงพ่อเลี่ยม
โดยมีอาจารย์สิริแปลหลังจากได้กราบไหว้ทำสามิจิกกรรมเราได้นั่งคุยกันเองหน่อยสมัยก่อนอาตมาจะรู้สึกเขินนิดหน่อยเวลาอยู่กับครูบาอาจารย์กราบแล้วก็ไม่รู้จะวางตัวยังไงไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะทำยังไงรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่ามันอายไม่รู้อะไรเหมาะสมแต่คืนนี้ก็รู้สึกสบายหน่อยมีพระองค์อื่นเขาลงมาพระเทระเข้ามากราบหลายองค์ท่านก็พูดให้โอวาทกับญาติโยมมีพระองค์อื่นมีพ่อแม่จากเมืองนอกหลวงพ่อก็พูดเราก็นั่งฟังสักพักหนึ่งก็ได้เวลาที่หลวงพ่อจะพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็จะส่งน้ำพระก็นิมนต์หลวงพ่อส่งน้ำหน่อยแล้วก็พระที่นั่นก็นิมนต์พวกเราอยู่ด้วยรวมด้วยนิมนต์ช่วยส่งน้ำหลวงพ่อให้หน่อยการส่งน้ำครูบาอาจารย์แม้แต่โยมพ่อของตัวเองไม่เคยช่วยโยมพ่ออาบน้ำเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำในชีวิตช่วยคนอื่นอาบน้ำแต่คืนนี้อาตมามองดูมันเป็นยังไงพระก็เตรียมน้ำร้อนเตรียมอ่างที่เป็นอ่างอาบน้ำไม้หลวงพ่อก็เตรียมตัวใส่ผ้าอาบน้ำแล้วก็เข้าไปในน้ำอุ่นประมาณ10 รูปช่วยหลวงพ่อส่งน้ำถูหลังบ้างเอาคันน้ำมาเทมาลาบสรีระร่างกายหลวงพ่อเองท่านมีคันน้ำเอาน้ำมาสาดหัวอาตมามีความรู้สึกว่านี่คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อให้กับเราคือเปิดโอกาสให้พวกเราได้เข้าไปสัมผัสท่านได้ทำบุญด้วยการถวายอุปถากคืออาบน้ำท่านเหมือนที่ได้ยินว่าสมัยก่อนหลวงพ่อชาจะให้พระอุปถากช่วยส่งน้ำด้วยพอส่งน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนผ้าอาบน้ำเปลี่ยนอังสะหลวงพ่อก็นั่งโดยบรรยากาศกันเองมากเลยนั่งฉันปนะมีสนทนากันมีนั่งนวดเท้าจับเส้นเอ็นก็มีความรู้สึกว่าได้สัมผัสกับครูบาอาจารย์อาตมาได้กล้าคุยนิดหน่อยบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อปีนี้อายุ84ผมดูว่ายังแข็งแรงดีหลวงพ่อยิ้มเขาตอบว่าคนอื่นจะมองอย่างนั้นแต่ตัวเองก็ไม่ค่อยรู้สึกอย่างนั้นแต่อาตมามองว่าถึงแม้ว่าหลวงพ่อภายในตัวรู้สึกแก่อยู่เริ่มจะหมดแรงแต่ท่านสามารถที่จะปรับร่างกายสามารถที่จะควบคุมร่างกายให้มันพอดีเลยสำหรับคนอื่นดูว่ายังมีกำลังอยู่เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าในปฏิปทาของเราต้องสังเกตร่างกายบ้างฟังร่างกายตัวเองบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆปรับความรวดเร็วที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเมื่อเข้ามาศาลาแรกๆแล้วก็ได้นั่งฟังเทศของหลวงพ่อดำรงอาตมาก็ดูภายในตัวเองด้วยเวลาฟังสำเนียงพูดก็มีความรู้สึกสงบแล้วศาลาก็เงียบด้วยญาติโยมก็นั่งก็เงียบบรรยากาศก็สงบดีถ้าพวกเราสมมติว่าขับรถอันนี้ต้องสังเกตคนละแบบเวลาขับรถอยู่ก็ต้องดูภายนอกบ้างแต่ที่นี่เราสามารถที่จะดูภายในเราสามารถที่จะปล่อยให้อารมณ์วุ่นวายของเราค่อยๆสงบลงไปแล้วก็แทนที่จะมีอารมณ์วุ่นวายในชีวิตในจิตใจให้ความรู้สึกผาสุกความสบายความสงบเข้ามาแทนเพราะว่าความรู้สึกสงบสบายเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเราต้องการ
เป็นความหวังอันสูงสุดของพวกเราทุกคนเป็นเหตุที่ว่าทำไมถึงพวกเราทุกคนอยากจะเข้าไปใกล้หลวงพ่อชาเพราะว่ามีความรู้สึกมีศรัทธาว่าคุณงามความดีที่ท่านรู้เป็นสิ่งที่พวกเราเองสามารถที่จะพัฒนาในชีวิตของเราเองเรามีศรัทธาว่าถ้าหากว่าเรารู้จักทุกข์เราสามารถที่จะเข้าถึงความไม่เป็นทุกข์พอเราได้ปฏิบัติมาทีละนิดทีละหน่อยเราทราบว่าใช่นี่คือถูกทางนี่คือทิศทางที่ถูกต้องนี่คือหนทางที่เราต้องดำเนินการนี่ก็เป็นวิธีที่จะเข้าถึงสัจธรรมแม้แต่บางครั้งก็ไม่มั่นใจบางครั้งมีสงสัยเกิดขึ้นอันนี้ถูกเหรอใช่เหรอแต่เรามีศรัทธาว่าทำต่อเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราพยายามนึกถึงเมตตากับตัวเองแล้วก็ต้องใจเย็นๆก็ต้องชาลงต้องชะลอชีวิตของเราให้มันสบายถ้าเราสงบลงไปช้าลงไปใจเย็นๆเราจะเห็นว่าอาจจะมีวิธีอื่นๆหรือเปล่าที่สามารถที่จะดำรงชีวิตแทนที่จะตามนิสัยหรือว่าความคุ้นเคยเราสามารถที่จะปรับตัวนิดหน่อยหาจุดนั้นในจิตใจที่รู้สึกว่าสงบดีที่รู้สึกนิ่งพูดง่ายๆจะเป็นความรู้สึกอุเบกขาเกิดขึ้นบางครั้งไม่มีอะไรที่เราจะทำได้บางทีมีอะไรเกิดขึ้นทำอะไรไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไปทนไว้ก่อนมีศรัทธาว่าเดี๋ยวค่อยผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้เวลาอยู่ปล่อยทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ปล่อยให้อารมณ์สบายเกิดขึ้นในใจของเราถ้าสามารถที่จะฟังตัวเองฟังในจิตใจแล้วก็ถามตัวเองว่าสิ่งที่เราเคยทำถูกไหมจะปรับอะไรบ้างไหมเราสามารถที่จะดัดแปลงชีวิตเราสามารถที่จะหาวิธีที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคืนนี้อาตมาคงจะพูดยาวพอสมควรแล้วมันเกินครึ่งชั่วโมงแล้วธรรมะเล็กๆน้อยๆคืนนี้อาตมาขอฝากไว้กับญาติโยมทุกคนครูบาอาจารย์ด้วยความกตัญญูต่อหลวงพ่อชาด้วยความระลึกถึงด้วยความกตัญญูต่อหลวงพ่อสุเมโธด้วยที่เป็นองค์ที่ได้นำธรรมะของหลวงพ่อชานำเข้ามาสู่ประเทศอังกฤษแล้วเปิดโอกาสให้อาตมาสามารถที่จะสัมผัสและที่จะเอานำมาปฏิบัติในชีวิตของอาตมาเองด้วยความกตัญญูต่อพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้เป็นมรดกสืบทอดธรรมะของหลวงพ่อชาด้วยความกตัญญูสำหรับพวกเราทุกคนรวมถึงญาติโยมที่แม้เวลาผ่านไป34 ปีแล้วหลังจากหลวงปู่ได้มรณภาพแต่ยังมีศรัทธายังมีกำลังใจที่จะเข้ามารวมกันปฏิบัติธรรมและคงจะทุกคนเอาธรรมะจากอาจารยบูชานำออกไปใช้ในชีวิตของเราก็เป็นวิธีที่จะรักษาหลวงพ่อชาเอาไว้เหมือนหลวงพ่อชาไม่ได้หายไปไม่ได้มรณภาพไปเพราะว่าธรรมะที่ท่านสอนไว้ยังอยู่ทุกวันนี้สิ่งที่ท่านได้เข้าใจพวกเราสามารถที่จะเข้าใจไปด้วยสิ่งที่หลวงพ่อชาทำให้แจ้งเราก็ทำให้แจ้งเช่นเดียวกันก็เลยในคืนนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาคงจะยุติเพียงเท่านี้เอวังสาธุก็ขอบพระคุณหลวงพ่ออาจารย์สตินทโรอายุวันโนสุขังพลังนะก็นิมนต์ท่านลงมาแล้วจะกราบพระแล้วกราบไปแล้วทีหนึ่งแล้วกราบโยมกราบอีกทีหนึ่งกราบหลายครั้ง